Элӗкре 26-мӗш хут Вирьял шевлисем ялкӑшрӗҫ. Ытти ҫулсенче эстрада юррисен фестивалӗ уҫӑ тӳпе айӗнче иртекенччӗ. Ку хутӗнче ҫумӑрлӑ ҫанталӑк конкурсантсемпе хӑнасене тата куракансене районти культура ҫуртне хӑваласа кӗртрӗ. Пултарулӑх тупӑшӑвӗнче камсем палӑрнӑ тата унта мӗнле ҫӗнӗлӗхсем пулнӑ? Леонид Петров каласа кӑтартать. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестиваль-конкурс «Вирьял шевлисем» ятлӑ гимн шӑрантарнинчен пуҫланчӗ. Малтан ку тупӑшу район шайӗнче кӑна иртнӗ пулсан, халӗ унӑн географийӗ чылай анлӑланнӑ. Унта ҫулсерен хӗрӗхе яхӑн хӗрпе каччӑ хутшӑнать. Элӗке Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсенчен, Мускав, Тюмень хулисенчен те ҫамрӑк юрӑҫсем килеҫҫӗ. Чӑн та, пандемие пула икӗ ҫул фестивале халӑх пуҫтарса ирттермен. Ҫапах та Элӗксенче пултарулӑх хавхаланӑвӗ сӳнмен. Кӑҫал вӑл ҫӗнӗрен вӑй илчӗ. Пирӗн килмеллеччӗ кунта виҫӗ Чӑваш Республикинчен виҫӗ республикӑран паян иккӗшӗ килеймерӗҫ. Апла пулин те Ульяновск облаҫӗнчен пирӗн панче пан юрлакан пур. Районсам, республики районтан юрӑҫсем килнӗ. Тата ҫавӑн пекех ҫӗнӗлӗх пан кунта фестивале хутшӑнакансемпе пирӗн наставниксем ӗҫлесе. Чӗмпӗртен ҫитнӗ юрӑҫ Екатерина Лашманова. Куракансене вӑл хӑй ҫырнӑ юрра парнелерӗ. Юрла ташла ятлӑ хайлава ахальтен мар суйласа илнӗ. Чӗмпӗрсене килӗшнӗ хаваслӑ юрӑ Элӗксен кӑмӑлне те каясса шаннӑ. Конкурса хӗр хӑй тӗллӗн хатӗрленнӗ. Сӑмах май, пӗтӗмлетӳ тӑрӑх, Екатерина Лашманова иккӗмӗш вырӑн ҫӗнсе илчӗ. Вирьял шӗлӗсен питӗ кӑмӑллӑ, интересный фестиваль, конкурс. Кунта килнипе эпир питӗ савӑнатӑп. Эп хам мӗн пӗчӗкрен юрлап. Вырӑс хулинче пурӑнсан та чӑвашла калаҫап. Тӑвансемпе, юлташсемпе, аннепе, аттепе чӑвашла эпир калаҫатпӑр. Эпӗ ют конкурссенче нумай хутшӑннӑ. Кӗмӗл сасӑ Чӗмпӗрте те, Мускавра та, Самарра та, Тольяттинче. Элӗк пики Аня Авландян сцена ҫине тӑван кӗтес юрӑпа тухрӗ. Ӑна вӑл хӑй ҫуралса ӳснӗ района халалларӗ. Хальхи вӑхӑтра хӗр колледжра пӗлӳ пухать. Мӗн ачаран юрлама юрататӑп, кунта килмесӗр чӑтаймарӑм терӗ. Вирьял шевли конкурсӗнче эпӗ пӗрмӗш хут хутшӑнатӑп. Мана питӗ килӗшрӗ. Хумханусем те пулчӗҫ. Конкурс та-ха вӑл. Но нимҫе пӑхмасӑр та питӗ килӗшрӗ. Выступать туни те, юрлани те хама питӗ спокойно туйрӑм. Мана зрительсем ӑшшӑн кӗтсе илчӗҫ пек туйӑнчӗ. Алексей Анисимов та Элӗк районӗн чысне хӳтӗлерӗ. Кун пек фестивальсенче вӑл пӗрремӗш хут мар. 2016 ҫулта каччӑ Анатолий Никитин композитор йӗркеленӗ Юрла чӑвашла тупӑшу ҫӗнтерӳҫи пулнӑ. Ку хутӗнче вара виҫҫӗмӗш степеньлӗ лауреат пулчӗ. Парнелерӗм юрӑна юрлас терӗм Алексей Московскин аранжировкипе. Мӗнпе килӗшет ҫак юрӑсене? Кӑмӑлӗпе, мотивӗпе, сӑмахӗсемпе. Элӗкри ӳнер шкулӗнче ӑсталӑхне туптакан Ладушки тата культура ҫурчӗ ҫумӗнчи штрих-код ташӑ ушкӑнӗсем те куракансене тунсӑхлама памарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Муркашри Ангелина Крючкова тивӗҫрӗ. Вӑл культура тытӑмӗнче ӗҫлет пулин те профессиллӗ юрӑҫ мар. Ҫӗнтерессе шутламан. Питӗ савӑнтӑм. Вирьял шевлисем гран-прине вара Шупашкар районӗнчи Алина Кириллова юрӑҫ ҫӗнсе илчӗ. Фестиваль кӑҫал конкурсантсен йышӗпе мар, пултарулӑхӗпе палӑрчӗ. Юрӑҫсенчен чылайӑшӗ ӑста педагогсем патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Ҫакӑ сцена ҫинче тӳрех курӑнчӗ. Шупашкар хулине пырса ҫӳрерӗҫ кашни кун. Тенӗ пек эрнере икӗ раз. Ҫапла вӗт. Пӑхнӑ тӑрӑх, эп халь шутланӑ тӑрӑх, чӑнах та ҫак ӗҫлени кирлӗ вӑл. Вӗсем сцена ҫинче хӑйсене урӑхларах тытни курӑнчӗ ыттисем хушшинче. Кам ӗҫлемен, вӗсем урӑхларах курӑнаҫҫӗ. А ӗҫлекенсем вӗсем, мӗнле каламалла, вӗсем вӑйлӑрах, маттуртарах курӑнчӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе фестиваль хӑнасен саламӗпе, ҫӗнтерӳҫӗсен юррипе тата салютпа вӗҫленчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров.